Tervist, head sõbrad! Tänases kommentaaris soovin natukene tähelepanelikumalt vaadata siin minu selja taga olevas Riigikogus parasjagu lugemisele esitatud kooseluseaduse eelnõud ning selle ideoloogilist tausta. Oleme korduvalt kuulnud poliitikute suust, et kooseluseaduse vastuvõtmisega oleks homoseksuaalsete inimeste õiguslik olukord lahendatud. Et kooseluseadus oleks protsessi lõpp ning abielu institutsiooni enam ei puudutata. Tegelikkus on aga hoopis vastupidine. Esiteks näeme arvukate Euroopa riikide kogemustest, kuidas kooseluseadus on pea alati olnud vaid üks vaheetapp õiguslikus protsessis, mis päädib niinimetatud homoabieluga. Siin mõningaid näiteid. Taanis homopartnerluse seadustamine aastal 1989, homoabielu seadustamine 2012. Rootsis homopartnerluse seadustamine 1995, homoabielu seadustamine aga 2009. aastal. Belgias vastavad näitajad 2000 ja 2003, siis 3-aastase vahega. Islandil 1996 ja 2010, Hollandis 1998 ja 2001, Norras 1993 ja 2009. Ühendkuningriikides 2005 homopartnerluse seadustamine ja homoabielu seadustamine 2013. Prantsusmaal 1999 ja 2013. Ning lisaks võib tuua siia veel Argentiina ja Mehhiko näitajad. Argentiinas 2002 seadustatakse homopartnerlus ja homoabielu 2010. Mehhikos 2006 ja homoabielu 2010. Teiseks aga tasub hoolikalt lugeda kooseluseaduse eelnõud ennast. Seda tehes näeme selgelt, kuidas sinna on juba eos sisse kirjutatud loogiline areng homoabielu suunas. Kui vaadata kooseluseadust üldisemalt, võib näha, et tegelikult pole see oma põhipunktides mitte midagi muud kui perekonnaseaduse koopia, teatav õiguslik topeldus, mis garanteerib kooselu sõlminud osapooltele samad õigused ning sätestab ka samad kohustused kui abielu institutsioon perekonnaseaduses. Lisaks sellele on praegusesse kooseluseadusesse juba praegu sisse kirjutatud mitmeid tulevasele homoabielule viitavaid võimalusi ning tegelikult võiks kooseluseaduse eelnõud nimetada samasooliste paaride suhtes suisa diskrimineerivaks. Esiteks loeme paragrahvist 9 lõige 2 järgmist. Välismaal sõlmitud samasooliste isikute kooselu või abielu loetakse Eestis kehtivaks, kui see toimus kooselu või abielu sõlmimise riigi õiguse, kooselu või abielu sõlmimise korra kohaselt ja vastas sisuliste eelduste poolest mõlema elukaaslase elukohariigi õigusele. Niisiis, Eesti Vabariigis loetaks võimalikule kooseluseadusele tuginedes kehtivaks ka teistes riikides sõlmitud samasooliste abielu ja mitte ainult kooselu. Miks ei saa samasooliste abielu sõlmida Eesti Vabariigis? Tegu on selgelt diskrimineeriva olukorraga, mida peaksid kooseluseaduse eelnõu vastuvõtmise korral kiiresti asuma kõrvaldama tulevased Riigikogu koosseisud. Seaduseelnõu paragrahvis 19 öeldakse, et kooseluleping lõpeb, kui registreeritud elukaaslane sureb, registreeritud elukaaslased sõlmivad omavahel abielu või kui kooseluleping lõpetatakse. Siit loeme selgelt, et kooselu abieluks ümberregistreerimine on üheks kooselu lõpetamise vormiks. Puudub aga jälle viide partnerite soolisele eristusele. Praegu oleks sellise ümberregistreerimise takistuseks vaid kehtiv perekonnaseadus, mis määratleb abielu mehe ja naise vahelise liiduna. Aga seda viga annaks tulevikus juba väga lihtsalt parandada. Ei pea olema prohvet, kujutamaks ette juba tulevat argumentide tulva. Erisoolised paarid saavad kooselu väga lihtsalt abieluks ümber registreerida, samasoolised paarid aga mitte. Selline diskrimineerimine tuleb ära lõpetada ning lõppude lõpuks tuleb seadustada ka niinimetatud homoabielu. Paragrahvis 20 registreeritud elukaaslaste omavahel abielu sõlmimise korral registrikannete tegemine loeme. Kui kooseluleping lõpeb seetõttu, et registreeritud elukaaslased sõlmivad omavahel abielu, tehakse abielu sõlmimisel kokkulepingu lõppemisega seonduv kanne rahvastikuregistrisse ja nii edasi.
Jälle puudub viide partnerite soolisele eristusele. Ehk kokkuvõttes, juhul kui kooseluseadus vastu võetaks, saaksid praeguse õiguskorra raames oma kooselu abieluks ümber registreerida vaid erisoolised paarid, seega toimib kehtiva õiguskorra kontekstis käesolev partnerlusseaduse eelnõu selgelt samasoolisi paare diskrimineerivana. Aga selleks on hea põhjus. Homoliikumise eesmärk pole mitte kooseluseadus, vaid niinimetatud homoabielu seadustamine. Miks on meil vaja sellist asja, mille nimi on kooseluseadus ja miks mitte juba kohe abielu? Miks meile on üleüldse vaja kahte eraldi institutsiooni, abielu ja kooselu, kui seaduses sätestatud sisult on mõlemad peaaegu identsed? See küsimus tõstatub varem või hiljem. Nii on toimunud pea igal pool, kus kooseluseadus on juba pikemat aega jõus, nagu näiteks Soomes, kus praegu on lugemisel juba niinimetatud homoabielu seadus. Ja arvake, milliseid argumente Soome avalikus diskussioonis, keelevääratuse pärast, avalikus manipulatsioonis niinimetatud homoabielu poolt välja käiakse. Pole raske arvata, siin nad on. Ainult homoabielu garanteerib riigi ees homoseksuaalse suundumuse täieliku, sümboolse ja õigusliku võrdsuse traditsionaalse abielu kõrval. Miks käitub riik homoseksuaalidega nii ebavõrdselt, andes neile võimaluse sõlmida vaid kooselu ja mitte täieõiguslik abielu? Niinimetatud homoabielu ja traditsionaalne abielu, jah, need kaks peavad saama üheks. Ainus põhjus, miks pole kodumaine homolobi ja seaduseelnõud pooldavad poliitikud neid küsimusi juba praegu tõstatanud, on kantud strateegilisest otsusest rahvast mitte liialt ärritada. Lasta oma valijaskonnal ja avalikul arvamusel harjuda alguses kooseluseadusega ning seejärel tulla välja homoabieluga, mis annab abielu mõistele juba radikaalselt moonutatud sisu ning õõnestab seeläbi ühe tsivilisatsiooni alusinstitutsiooni. See on parasjagu teie silme all lahti rulluva mängu nimi. Seega need poliitikud või ajakirjanikud, kes ütlevad, et kooseluseaduses oleks kõik lahendatud ning õnn on tulnud sellega meie õuele, pole kas oma eelnõud korralikult läbi lugenud või lihtsalt valetavad ja vassivad. Homoliikumise esindajad ise on korduvalt tunnistanud, et eesmärgiks on niinimetatud homoabielu ning selle kaudu meie kultuuri ühe baaselemendi teadlik lõhkumine. Tuntud lesbiline aktivist ja mõtleja Paula Ettelbrick kirjutas juba 80-ndatel, et homoideoloogia kätkeb seksi, seksuaalsuse ja perekonna mõistmise ümberkujundamist ja selles protsessis kogu ühiskondliku baasstruktuuri äramuutmist. Georgetowni ülikooli õiguskeskuse professor Nan Hunter kirjutas akadeemilises ajakirjas The National Journal of Sexual Orientation Laws, et homoabielude seadustamise tagamõtteks on, tsiteerin, destabiliseerida abielu soopõhine definitsioon ja katkestada side soolisuse ja abielu vahel, õõnestades seeläbi tulenevaid võimustruktuure. Michelangelo Signorile kirjutas 1994. aastal ajakirjas Out. Keskteeks võiks olla see, et võitleme samasooliste abielu ja sellega kaasnevate toetuste eest ning olles need saavutanud, defineerime abielu täielikult ümber. Nõuame õigust abielluda mitte sellepärast, et allutada end ühiskonna moraalsele struktuurile, vaid selleks, et purustada müüt ja kõnealune arhailine institutsioon radikaalselt ümber kujundada. Homoaktivistist kolumnist Daniel Villarreal on kritiseerinud neid kaasvõitlejaid homoseksuaalses liikumises, kes püüavad eitada, et homoliikumise edu sõltub lastele homoseksuaalse käitumise ja kogu sellega kaasneva seksuaalse vabaduse ideoloogia sisendamisest. Tsiteerin. Me ju tahame, et õpetajad õpetaksid tulevasi põlvi queer seksuaalsust heaks kiitma. Tõtt öelda sõltub sellest kogu meie ettevõtmise tulevik. Nii kirjutab Daniel Villarreal. Kui siia juurde panna olukord, mida vahendatakse Eesti Päevalehe 24. aprillil ilmunud artiklis
kooseluseaduse 40 allkirja, mis läbi raskuste paberile said, kus kooseluseaduse ühe algataja ja toetaja Andres Anvelti abikaasa ajakirjanik Kärt Anvelt tunnistab avalikult, millist lobitööd on Riigikogus antud seaduseelnõu ette tehtud, saab pilt jälle natukene selgemaks. Vaid ühe näitena tsiteerin artiklit. IRL-i poliitikute sõnul käib nende ümber nüüd hirmus lobitöö. Ükshaaval võetakse meid ette, kurtis üks erakonna liige Kärt Anveltile. Kõike seda vaadates võib öelda vaid üht. See kevad tõotab kujuneda tõeliselt huvitavaks ajaks täis meeldivaid väljakutseid. Selline oli tänane kommentaar. Soovin teile kaunist päikesepaistelist kevadet ning alati rõõmsat võitlusindu kõige elementaarsemate ühiskonnaelu printsiipide kaitsel, mis on selged ka eelkooliealistele lastele, kahjuks aga mitte suurele osale Eesti Vabariigi seadusandjatest. Kõike head ja nägemiseni!